Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Sifuna ukuthi ke sibamba ngazo zibini phaa kulanga elihle kaphili. Mfana omdala uthiwa yi-man of the match phaa kuqela ke leKaizer Chiefs namhlanje. iKaizer Chiefs xa ibiqubisene phana neqela ke leSekhukhune United, aphumelele ke lapho ke amakhosi ephumelela phaa ngo-2-0 baphulaphula, kodwa ke igame ibintle ibidlalwa phaa ngulanga elihle kaphili. Umfana omdala bekunyanzelekile abe yi-man of the match ke namhlanje. Khumbula kaloku into yokubana kumfana omdala ngumdlalo wakho wesibini lo, ngoba ke kulaa mdlalo wabo neqela leGolden Arrows umfana omdala ke ungene esuka ebhentshini elilalela. Namhlanje umfana omdala imatch uthe wabe ke wayiqala wayigqiba umfana omdala. Sibone kakuhle kakhulu iperformance yalo mfana, kuyaboneka into yokubana ke kusekude apha yakhona umfana omdala. Makayibambe ngalaa ndlela usaza kuyinceda iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs phaa ayizukuzikhalela, ifumene umdlali phaa kulanga elihle kaphili. Abantu abanintsi ke ebebethetha bebeka ke izinto ngezinto phezu kwentloko ke kalanga elihle phili. Ndithetha ke mna ngeelegend zalapha eMzantsi Afrika ezifana nooBenedict Vilakazi oJunior Khanye, betyhola ke ngelithi ke le nkwenkwenyana ayizufitha phaa kuqela leKaizer Chiefs, ayizuba nabantu bazokwazi ukudlala ibhola, izawubila yodwa, akho mntu uzokwazi udlala ibhola nale nkwenkwenyana. Andazi ke namhlanje noba ke ngobani aba bebedlala nolanga elihle phila ibhola, ngoba sibone kakuhle thina iperformance kaMduduzi Shabalala ungena kwakhe phaa bedlala i-1-2 ezintle phaa noPhili, and uPhili bedlala kakuhle kakhulu phaa noBatman, edlala kakuhle kakhulu phaa noVilakazi, edlala kakuhle kakhulu phaa noGwensa. Baninzi nje abafana abadala bebedlala phaa nolanga elihle kaphili. Ndazibuza umbuzo into yokubana ke njengoba bebesithi akho mntu uzodlala nolanga elihle phila ibhola, bebetsho eyiphi na, sidlule ke lapho. Umfana omdala ke thina ke sithi wuntshu simqhwabela izandla. Performance yakhe ulanga elihle kaphili ibingaphaya kwamandla. Namhlanje umfana omdala beyithathe icela ahambe oyigqibezela phambili. Umfana omdala simbone into yokubana ke noko ikhona into ayiphathiswe umfana omdala, isandla sakho sixhomile. Simnqwenele into yokubana ke asixhome njalo eso sandla, enze into yokubana ke iKaizer Chiefs ayiphumelelise. Umfana omdala akazange lula lo mfana phaa kwiKaizer Chiefs, kuncame kwachithwa iiplayers ezimbini ukuze kufike ulanga elihle kaphili phaa. Emveni kokubana kuchithe ezo players kwaphinde kwabekwa imali ngaphezulu ukwenzela into yokubana ke ulanga elihle kaphili anyathele phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Ngenene nangenyaniso umfana omdala wanyathele nako ke namhlanje man of the match umfana omdala kalanga elihle phili. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.